Tripura rajpodot JCB gari thelat poran gelo ekku NGO hamdarir. JCB anor nomboro nei. Pijor udilo ikke proshasonor mokki. Ei ghotonan ghodilo Unakoti jelar Kailashahar Kumarghat jatiyo sorok Kaulikora bamot. 35 bojor boyosi Gyanoranjan Chakma somare tar somar Arup Chakma bike-koi Pechartolottun ekkan sorkari mejbanot jade solat Kaulikora bamot ekkan JCB gari abada guri podor den hittedi gutte solat. Tara bike-kannoi JCB-r pijedi duj hei jagat Gyanoranjan Chakma egahora adamora oye. Somare tar somar Arup Chakma teo bojoman rukki oye. Se hai hure adame paralle hije hicche guri tarare Unakoti jela Pirilisalot nejan. Sekke Pirilisalot sabiri habillu Gyanoranjan Chakma poran ariye guri hoide. Tar logor somar Arup Chakmare emergency sabiri gora doron Pirilisalor hamtarigune. Jere ghotonan hobor peinei pulijor mukpatti Joyonto Kormokar a Kailashahar thanar OC Sukanto Sen Chowdhury somet forensic team ghotonastolot einei JCB driver bore dhuri rageyon. JCB driver bor nang Brajesh Sinha, umor tar 23 bojor. Mattor amogobar hodan olode JCB gariyanot nombor nei guri hingiri ada udi gore. Aro udopa jeye Gyanoranjan Chakma a tar somare somar Arup Chakmar sagin Pechartol bamor Ugolsora adamot. Tara bike-anor number TR02H 6563. Gyanoranjan Chakmare postmortem gori gurai tar mora solongan tara gorbo adot tuli diye obo guri janeyon Unakoti jelar Pirilisalottun. Ei ghotonane degei dillu niyom no manye guri podot lamile hodok bhoyonkor phol pei pare. Ei hoboran alot gonatte obatte bege somar bodi follow guri thago Jum Sodok Times loge. Patturu turu. আমাদের কাছে একটু খবর আসে যে এখানে একটা ডোজারের সঙ্গে একটা বাইক সংঘর্ষ হয়েছে, যার ফলে বাইক আরোহী, যে বাইকে দুজন ছিল, বাইক রাইডার মনে হয়, গুরুতরভাবে আহত অবস্থায় এবং যে পিলিয়ন রাইডার ছিল উনিও গুরুতর অবস্থায় হসপিটালে নেওয়া হয়েছে ওনাদেরকে। যতটুকু এখনও আমরা জানতে পেরেছি যে চালক মেবি এক ফাইনাল খবর আসেনি, এখান থেকে আমরা হসপিটালে যাব। তো এই ব্যাপারে আমরা ফরেন্সিক টিম নিয়ে এখানে ইনভেস্টিগেশন শুরু করেছি, সঙ্গে আমাদের এসডিপিও সাহেবও আছেন। এই ব্যাপারে আমরা একটা কেস নিয়ে আমরা